kisei be le. Rav Ariel Levine, Volozhin Yeshiva ana kai nom ahi chu. Torah jil dinga chu masang lai ho, eiho banga nom tah a, hapta cheng le a in hung hilou pi chu. Kum khat, kum ni, kum thum a in phalou a um thei oi chu Torah jilna. Ta chu Torah sunjan a jil oi chu. Alamang Volozhin Yeshiva kai dou a chu chi ta chu. Train a hung ahi chu. Train a ticket jong kanei jou hih ati chu. Ticket nei jou lou a noiya bench noiya kisel ahi chu. Volozhin Yeshiva phat na ni ijat na ngol e. Pura ve ma phat sa ta na ngol e chu. Alhun lhun a kachi ta chu Volozhin Yeshiva. Rabbeinu kei hiche va hi Torah kahung jil thei ding ham ati chu. Ipi sei. Na chapang nalai nahung jil thei nahi, hi nate ti chu. Mun dang a gajil in ti chu. Ipi sei ta, kap jeng ahi chu amitlhi kithi a. Ei chu athup thup pen chu ahi chu. Ahivanga, alasa, amun i value na, Volozhin Yeshiva hung kai a, khonunga i hetsah mama, Rav Ariel Levine hung hi ahi chu. Chun ipi ham tile, tupna pa chu ngai ahi chu. Chuna dinga chu Mesirut Nefesh ngai, an jong ngol ngai. Anga Baruch Hashem ho khang an ngol ngai talou pi chu. Jerusalem a ichate sol ding hile an ngol talou pi chu. Tuni ho phatecha kisol thei chu. Tiberias kihepoi, Bnei Brak kihepoi. Hoilai ideina mun uva sol ding hile an kingol talou chu. Amaho banga ta chu an ngol hilou, an ngol talou chu. I khang uva sefa um ahi ta chu. Pathen in tan sai pi hoi hoi ta chu. Hia chu kihambol ngai chu. Makriv, korban, todoh kigot ngai chu. Chuchu khat hin tin, anina ipi ti ham tile. Avel avel a kasei ta, Ritbaz. Rabbi David ben Zimra thusim, achainan sei u hitin. Angahna dingin. Hetthei dingin kipedoh dan pa, poimo dan. Rabbi David ben Zimra hun lai tah ipi ti ham tile. Nikhat chu Jerusalem a hung ahi chu synagogue khat na hung bohkhi ahi chu. Bohkhi pa chu ipi ti tai. Asa val chu koimacha potdoh lou ahi chu. Tukum a bohkhi chu het u chu la. Chuti jeng chu la na. Koimacha potdoh lou ahi chu. Ahile ipi ti tam ti ahile. Ama Shamash pan, Beit Knesset Shamash pan kot ahon a vet le ipi ti tai. Tengbol khat hung khun a tehse khat, dimut tehse lim khat hung ahi chu. Hung phei Beit Knesset an chu. Beit Knesset hung lhun a Beit Knesset ipi bol le. Lutna toh a Tehillim sim a kap ahi chu. Mitlhi kitha kap ahi chu. Ta chu akap lai ta chu ipi ti tam ti le, a Shamash pa lungdon chu. Avet na ahile, Rav pa chu Rabbi David ben Zimri ahi chu. Adoh ta chu. Rabbeinu ibola nakap ham ti chu. Nati jeh a ipi bola ibanga bohkhi lai tah nahung ham ti chu. A Rav pan ipi sei. Kachapa hoitah in ngai, kathusim kahin sei ding ti chu. Hiche laiya bohkhi imacha ahipoi ti chu Russian gam toh te dinga, kei Russia gam a hung khanglen kahi ti chu. Boh chu chulai sanga minus 20, 30 lang apha thei ahi ti chu. Chulai muna chu iti mihem kivah am, nan sei pin kate ti chu. Kapa in thuh khat anei a, mei ati a, thing achom a, chuche chu mihem in ahung ki-oi uva ti chu ti toh in kholjin hon. Ahung ki-oi pau a, cheng khat cheng ni asel lhah u chu. Kaparna sau ahi ti chu. Hita chu kakivah u ahi ti chu. Achaina kapan ipi sei em tile, Torah jil thei ding dinmun kahung hi phat in. David, Torah najil angai ti chu. Leiset a an ngol a hin thei ahi ti chu. Torah bei a iti ihin diu ham khonung teng le ti. Kacha nasi ti Torah najil ding ti chu. Chin, asol e chu. Asol kum khat chu ahung kile ta chu chapa. Sisa khau kacha, in lang hung lhun lhun a. Apan ibola nahung kile, ibola Torah najil lou ti chu. Achapa, avet na hile achapa mitlhi long chu. Apan avet le hetpeh jeng e chu. Apa hung kap e chu. Ibol inem tile oja puin. Na in a chen lang, na fee, na tuition fee ding kichoi in ti chu. Fee ding nanei lou le hung tahih in ti chu. Ahi chu, oja ho mi genthei tah hi ngai chu. Eiho khang tabang hilou e chu. Kanei jou tapoi ti chu oja pun jong. Achapa jong apa parnasa het e chu. Apa in ipi a avah u ham ti het e chu. Ipi a avah nau. Athu bou chu chu thing ati a min cheng khat cheng ni le la a min hung ki-oi a. Chi bou sia chu acha a insung a vah e chu. Achapa jong fee ding neipeh in ati ngam lou e chu. Kap e chu. Apa jong kap e chu, ahet e chu apa jong. Amitlhi kithi a kap e chu. Ipi bol e apan, an um in ti chu. Chia thing a gachom e chu. Thing a gachom a, hung e chu achapan, Aba ipi nabol ham ti chu. David, Torah lou in athi hing thei poi ti chu. Torah najil na dinga, thing kachom kit ding ti chu. Chia thing a gachom a an choi a ti e chu. Ati a ta chu sum an khol a chapa koi. Kichoi lang, chi ta Torah najil ding chu ti. An soi chu. Tuni hi kapa thi ni ahi ti chu, Rabbi David ben Zimri in. Hia chu apul dou a hung kap kahi ti chu. Ipi sei tam tile, apul dou a hung kap kahi ti chu. Ipi sei, a shamas pa lungdong ta chu. Rabbeinu, halakha hilou, kum khat kalval a thi ho pul dou lou ding kiti hilou ti chu. Kapa chu, mipa dang tabang ahipoi ti chu. Kapa in hiche na chu mesirut nefesh nei ta thing chom a eina chom lou hitale. Tuni nikho keiman kalekha jih Jerusalem Talmud hi commentary kana pe thei lou ding ti chu. Chuho jouse Jerusalem Talmud commentary kapeh doh na koi a kon ham kapa a kon ahi ti chu. Hitabang mipa chu heimil thei ahipoi ti chu. Kum 1000 cheng le heimil ding ahipoi ti chu. Hia chu kakap ahi ti chu. Ahivanga, ikhang u ipi ti tam tile, kano um dan chu. Talmud Torah sol tang na cha. Kikhah jeng ahi chu. Asur, sol phal lou, ta, ta, tirut sum jeng ahi chu. Khiluni khat kiso tang koima cha ima sei lou ahi chu. Ana pen chu chu. Leiset kibungbu tu nei ta chu. Abungbu langa um ahi chu. Hia chu, hiche tabanga chu, hiche ho lah a kona ikhat doh, mesirut nefesh, hakrava. Pumgo thil toh itoh doh lou ahi, gimnamtui pa chu kaltou ta hih ve ta. Hetsah ta chu, Pathen vang eiboh hen lang. Ichate ho Torah ahin jil uva. Pathen thu ahung kidei uva. Khonung teng le, Rabbanim lentah tah ihin nei uva. Ilah uva posek, commentator hin pe thei Torah hile. Ipi hile, halakha lang hile. Ahin jih thei a. Eiho dam ho a kiu sim hilou a, Am Israel pumpin ichate ho hi, eiho lekha jih ho ahin sim theina ding Pathen in vang eiboh hen lang chate lah uva. Vang hung kikhosah tai.